Rotation Dara son leidú go chucín de Phointí Pescéil le seachún chunta Kildare inis dul ar nunsaí le Aoife Clifford. Aoife tugann siad de Lara Corna inis á spásig Lara. Is tá weithice mátá chomh fada le Ellen Dowling. Dowling brú damantach ar irthe an bontáistin sa Claire Sullivan agus inis a sé harnáis anna haváil ag an báideoir agus well chance dé le cúnta an chláir an son. Trasnán buailte an chiaadaíocht agus an son ar an daraíocht anna haváil ó Amy Lenehan agus seo chúine dul ar an bhléthúnsaí seo. Lauren Borkovich agus ná Marta a thuirt chofada le Roisin Byrne. Siad nuascra Kildare a thuirt de Nasa Dooley. Sin pas glóite Stefan Carnog agus an sonnaistigh Trína Duggan agus iarach am a bháide ar fad agus ar fada tachtón. Pas glóite a chuigeisteach chofada le anna chóimar tar fad an son ó Kildare. Agus ní arna sí botú na nuair sin, bhí si go hamlan maní na dul seach ó híomh cool den sin agus bhí si an maní agus íon tuair sin scóir sin. Agus cad a dhéanaí sin inis, cool agus fanse bháin ag Kildare, dúigh siad an bhainne as an scóir sin rís. Seachún Kildare báilta a bháin eile. Grace Clifford an captain, pas isteach sa spás, hasad dain téireach ó Kildare agus well ar úmpú do bhaise sin saoircic son de chunta an chláir, scór fachta ag Kildare agus ag Laura Gilbert. Agus há sé harnáis ag go Kildare well sin tríoch úntach an son. Well, Ellen Downing, bhí stíochte se rá go raibh jab ibre le déanana bheith chunta an chláir agus sin an rud díideach a bhí a tastáil ó Kildare chun bhuiile marathe na muice beidir go se ranna luas a chluithe sin rá ach chá ólach mílte ibre le déanana bheith an chláir is. Agus sin amróir tá actrasa sin amróir tá ré fanne an léifrod agus tháinig sí an jazz agus thóg sí bhí si cócrin agus cóbríomhúir chun an jazz sin thógáil agus bé si go hamlan hasasa gur tháinig coolás. Well, Fahisa Darna atartha méadathe go mór inis, seachtain do Phointí idir na fórna chan Sillah harnáis ag Kildare a ríist agus ag Byrne agus sin pointe glóite ó Roisin Byrne sin pointe bhí cúig ag ben na Sáirsealach. Agus teagann na scóir na sin as bhainnín agus tá manín a lig ag Kildare inis. Go haon na maireoir seachas beirt tarca siar ag Kildare. Clína Blake inis. An sí sin isteach san nuairt isteach Joan Dara leat an giad le más meile tá botáistin socha Blake a túirt fé agus Blake á cheola Harris an trasnán. Tá son níos fearr ó Clína Blake agus ón Clár. Kildare hána bearnaí á ghaim siúil có siar chomfada inis le Lauren Corran. Agus iad a dúiseach leis na tasna beag go lábhah Dooley inis a túirt fé sin iarracht anna faoin táta fad. Oh, Nasa Dooley, sin ciad scór an Sotranóna agus bhí si bagortéisisin í anamh le tamil de nuaintí an nuas inis. Well, sin tá si cóachtar sa stíon sin sa Carnog agus tá si fannacht ar an léifrod. Agus Chloe Maloney dúirigh a ceathrú pointe a bháil sin iarracht anna bhrear fad me sé ó Ghearama. Tá, well, fuair Mary Holgrane, há sé sa bhuch, sa líontán, há sé sa bháide. Agus inis mar sin beidir go bin an splink a lasach iarachtaí chunta an chláir an son agus timpeall 8 nóimití fácaithe go. Well, sin agus mar bhí ráiteag gine bhí an cool sin dí orchaí agus tháinig sé san am carta clíthe sa fás 8 nóimid fáite acu agus tugadh sé sin maníon dóibh an bhfuil sé dábalta níos mó a chuirla sin an bhfuil sé dábalta tógal a dhéanamh sin agus beidir cool eile chur an mór. A bhfuil báide eile únta a gá fé an Phointe suúrach beag go bháinne do na fórne sin pasisteach chomfada le Chloe Maloney. Chloe sin pas glóite trasna na parce mar atá an spás inis ag Clína Blake agus sin pointe anna bhrear fad ag Clína sin na Dara pointe an Sotranóna agus inis. Ní lech lascan an caide, ní lech báide bháin idir na fórne agus cé cheapach é sin fiúin cúig nóman túhin.
agus sin tamil anna ada ag lethe caide a dul ruthar níos an Nasa dúlaí Nasa thosaí se anna hapig has básaché iarachtan son well bhí si trúd fé bháid a stóilm pointe fachtaché siar chofad inis le Ciara McCarthy sin ceandain séireach isteach i Jonah Carnoige ha Maloney stig agus an sé cíchthe Salíntán ag Chloe Maloney an módíideach agus tura ábhara ag cúnta fár ha chluiche inis agin. Tá Chluiche inis agin agus bhí me ag Lord níos luithe sa Dara le gur rudí ag trabú i gart Tanya Kildare gur rudí ag gol go maiid dáibh ach inis pen léthodí brabú Tanya an Clár pen na seansan ag tart agus bhí siad bras asta an cean sin na hógáil nuair a bhí sé an. Dyma Marinan, bhí fuair an báid an son ó chéanamhín. Así builte ar líne chuig bhéadar is gá scór an Counson builteché an Counson builte go dasaché ach an Counson is stig sa chearnóid agus an banán séitethe an tam caite agus Chrechamórtas Idirmheánach dánach na héireann buite ag Kildare agus bhfuil a críthe an chláir briste